Здравствуйте, уважаемые дамы и господа. Добрый вечер. Прежде чем начать нашу концертную программу, хотелось бы почтить память художественного руководителя Русского народного хора Валерия Васильевича Варнакова, который так скоропостижно покинул нас. Прошу всех встать, объявляется минута молчания. Спасибо. Ну что ж, дорогие друзья, мы вас приветствуем в концертном зале Центра культуры и народного творчества имени Семёна Прокопьевича Кадышева. Сегодняшний день — это большая знаменательная дата для участников Хакасского народного фольклорного ансамбля «Чон кӧглері». Ведь сегодня на них возложена огромная почётная миссия — подтверждение звания народного коллектива, которое они получили в далёком 1998 году. Я думаю, Тимур, не стоит забегать вперёд. Будет лучше, если мы расскажем историю этого коллектива. Хакасский народный фольклорный ансамбль «Чон кӧглері» был создан в 1989 году, является одним из старейших коллективов Хакасии и недавно отметил свой 25-летний юбилей. Основателем и бессменным руководителем ансамбля является хакасский композитор, первый профессиональный хормейстер Республики Хакасия, заслуженный работник культуры Республики Хакасия, отличник культуры СССР, обладатель звания «Человек года 2005», ветеран труда, обладатель премии «Душа России» Нина Викторовна Катаева. В 1998 году ансамблю присвоено звание «Народный». Его репертуар включает в себя тахпахи, обрядовые песни, народные хакасские песни, авторские песни Георгия Челборакова, Анатолия Токмашова, Нины Катаевой и других композиторов. И на сегодняшний день можно с уверенностью сказать, что данный коллектив является одним из ведущих коллективов республики. Ведь ни один национальный праздник не обходится без их участия. И данный коллектив объединил в себе людей разных профессий и поколений, любящих национальную культуру своего народа. Бережно хранятся и передаются новым поколениям традиции, ритуалы и обряды, которые благодаря работе коллектива по-прежнему живут на сцене. Коллектив неоднократно участник различных фестивалей и конкурсов. Они являются лауреатами республиканского фестиваля-конкурса носителей и исполнителей традиционного музыкального творчества «Айтыс», в котором солистка ансамбля «Чон кӧглері» Наталья Бурнакова дважды становилась обладательницей почётной премии «Гран-при». Дипломанты третьей степени девятого республиканского фестиваля «Хысхыс аннары». Лауреаты седьмого международного фестиваля этнической музыки «Саянское кольцо» в номинации «Легенда этномузыки». Коллектив выдвигался на соискание государственной премии «Душа России». А всё вместе это Хакасский народный фольклорный ансамбль «Чон кӧглері». Пора перейти к самому главному действию сегодняшнего вечера. Согласен. «Хайда халдыңар, часхы кӱннерім?» Именно так называется премьера концертной программы, которая напомнит вам о мгновениях молодости, которая, словно весна, греет наши души яркими переливами, всплывая в нашей памяти. Приглашаем вас погрузиться вместе с нами в эту атмосферу ностальгии и уплыть в тёплые воспоминания. Согласитесь, что жизнь как времена года, которые циклично сменяют друг друга, а мы с вами её частичка, живём и развиваемся по законам природы. Мудрецы всегда сравнивали весну с самым ярким, живым, цветущим периодом жизни каждого человека, с его юностью. Время, когда небо лазурного цвета было высоким, а солнце ласково пригревало лица, расплывшиеся в беспечной улыбке. Время надежд, время больших планов, время веселья, влюблённости, начало приключений под названием «Жизнь». В сегодняшнем путешествии, благодаря ансамблю «Чон кӧглері», вы перенесётесь некоторое время назад, где насладитесь звучанием известных песен, а также вспомните всеми любимые тахпахи. Мы начинаем. Ниме мында піди чоохтанып одырзың? Мин сині чоохтаспинчам, мин теербіннең чоохтасчам. Кӱн тоозы ол ла теербіннең чарба тартчаның, талған хорчаның, синің мына мында чарбаңнаң талған. Хайди мында полар, ол прай столда. Син че чарбығ чазың, чазың, арчах чазың, чазың, сӱттең талғанға чазың, я? Теербін, теппек сырайлығ ипчіҷем, талғанна хорып хайынчам, теербін табызын ис алзам, турамзар кірбин пас ӧрчем. Чалбах сырайлығ ипчіҷем, чарба ла тартып айғасчам, чарба ӱгренің чызына чирім килгені ир парча. Ну, хайди чоохтанчазың? Хайди ӱгре чох чуртирбыс? Тіпчем, нооза синің чарбаң мында минің. Анда полбасха кирек, столда поларға кирек. Пірее хот ниме ит пызых салчатсың. Ит анда иртен соохтар, читкелек же. Харам. Харам, харам нимезің. Мин парып хой соғызарға. Парба, парба, парба. Хой иртен соғарға. Айлан, айлан. Ой, килдек, килдек, пір ниме чоохтирым сағаа. Пір ниме чоохтирым. Кил, табырах, табырах, табырах. Ой, пір ниме чоохтирым. Йо. Хайди полдың? Кӧдірдек мині. Піди одырзаң, азахтарың чӧрбиннер. Мин сині азырайтчам же, турғыстың мині. Йо. Йо, пилім ағып парды. Йо. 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 Саплап андағ. Кӱн тоозы одырчазың, азаң. Йо. Тип парча полар. Мында прай, мында ікі мана пол парды. А, мин хуғатсым, я? Эй, мин, хай ол? Мин чабалзым, я? Чох, чох, мин чох. Хайди хынып сӧкледі. Сынап. Че. Че, че. Ах ханаттығ ағын хустар, сарыным чолға алып алыңар. Ханаттығ турна хастар, хынызым ханатха салып алыңар. Ах чазының хозы, ах хоросхас кӧрерге, аарлығ минің ипчізімні аарлап чӧрем хаҷан даа. Эка! Хазың пазындағы хусхаҷахты холың читсе тударзың, хынып чӧрген ипчіҷеңні хыйғаң читсе аарлирзың. Чидер минің хыйғам. Кӧрінҷең нооза. Кӧк чазының хозы, кӧк отосхас кӧрерге, кӱлӱк минің иркеҷімні кӱлӱн чӧрем хаҷан даа. Эка! Сӧӧк пазындағы хусхаҷахты салаң читсе тударзың, сағын чӧрген иркеҷеңні сағызың читсе айирзың. Чидер сағызым, минің сағызым пар. Че. Тыг саринаң кӱн сыхса, тыг саринаң сығар ох. Хонғаныма мин хынзам, хонғаныҷах хынар ох. Хонғаныма мин хынзам, хонғаныҷах хынар ох. Ниме полча? Ниме полча? Соғыс сизер алған тоғыра. Алған тоғыра соғысты. Хынғаныма сарнапчам, ізік чӱрем ӧскінең. Христиан кӧрген, я? Кӧрген. А прай аалға тарап парир полза. Я, ниме дее чох, сылар, я. Піс хынысча. Хынысча, чахсы, чахсы. Кӧргензер, чорых чыыл партыр мында. Я. Пірее чыылғанда, пірее чыылғанда, пірее чииттегі ойын ойнадылар ба? Сен ойнадылар. Три муртайым ойнадылар. Ойна. Патчалығ ойнадылар. Че, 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 че. аймахтарбыс, ӱс пала читкебіспіс, ӱс паланың пис парха, ӱзӱлбес тілім хаҷан даа. Эй! Ча, ча.